Hola huevones, ¿cómo les va? Aquí su brother Super Gogeta Gamer, trayéndoles un video nuevo para este canal del tercer mundo, Juas. Como ven en el título, voy a hacer una prueba de efectos de sonido, de Dragon Ball Z. Y una cosa que voy a decir, es que subiré gameplays de videojuegos. Por las huevas no me puse gamer en mi nombre, XD. Pero tampoco me pidan juegos como Red Dead Redemption 2, porque mi laptop es un poco mierda. Bueno, siguiendo con este mugroso video, les digo que voy a hacer una prueba, con los efectos de Dragon Ball Z. O sea, ¿qué hubiera pasado si a Dragon Ball Super, no le hubieran cambiado los efectos de sonido, que tenía en los 90? Ya que, en Dragon Ball Super, cambiaron al creador de efectos de sonido, ya que Hidenori Arai, el creador de estos efectos, tenía mucho trabajo que hacer, en One Piece. Y si no se acuerdan de estos efectos, les traigo una comparativa entre el Kamehameha de Dragon Ball Z y el de Super. Como ven, sí hay diferencia entre estas dos versiones. Bueno, sin más bleach, comencemos con esto. Como vieron, esa fue mi prueba de cómo hubiera sonado. No tengo voces, ni tampoco le puse música, para que disfrutaran más los efectos de sonido, juas. Bueno. Y para terminar con esto, les sugiero suscribirse a mi canal, darle like, y comentar, si a ti se te da la reverenda gana, juas. Ahora. Sin más que decir, nos vemos en un próximo video, Bueno, adiós, Master.